zul u thlarau co hnu ah hin thlarau in khah lo khawh a si. Na fiang maw? Cucaah cun thlarau a piangtharmi paoh thlarau kan co. Amah belte thlarau nih a kan uk lo. Thlarau in khah lo khawh a si. Cucaah cun ka nolh lai atu ka chimmi te philh bak hlah. Ka van pial ta ko lai ka si a herh caah. Ka zul law Efesa dal nga cang 18 zuri hlah u thlarau tu in khat deuh u kha ka bia ṭha te ngai mu zuri hlah u thlarau ri u ti ma ha Ka nolh lai hi zuri hlah u thlarau tu in ri deuh u a ti ma? Zeiti? Zuri hlah u thlarau tu in khat deuh u ka zul u Bible nih hin zei rit hmanh a siang lo. Na fiang maw? Laimi cu zeidah kan rit? Thlarau kan ri. Bible ah thlarau rit a um lo. Hi ka chim le CJC pawl nih eh um asi lo um ko ve an ti le khoika Bible ka ti le hika an kau peng. Thlarau rit Bible nih a siang lo. Zuri hlah u zeiti thlarau tu in khat deuh u. Hallelujah. Na amen lo zong ah hallelujah ka ti ṭhiamṭhiam ko la. Laimi cu zei thlarau kan ri rit paohpaoh cu zei rit hmanh a ṭha lo a ṭha lo. Facebook rit zong a ṭha lo. Kem sai rit zong a ṭha lo. Doctrine rit zong a ṭha hlei lo. Cucaah tuzan ka chimmi cu ṭha tein ngai u. Cucaah asinain Paul nih zeidah a theih? Thlarau zurit le thlarau khah hi ai khat. Asinain a thlarau rit cu a siang bak lo. Zurit le thlarau khah ai khahnak hi zu ka rak din bal ca ka theihmi si. Zu kan van din ahcun atu atu bantuk ka chimmi te pawl ka chim ah nan fiang khun le a Bible biatak a tahchunh hrawng nan fiang do le van chim ṭhan ko ning. Saya peng na chimi khan kai fiang tuk cu an van ka ti tawn ah khin khoika zawn ka van ti le tahchunhnak na van lak mi te kha ti lengmang kha si ko. Tahchunhnak zong cu chim lengmang ve cu hau. Zei ruangah dah zurit le thlarau kha ai kha ka chim hna lai. Zu kan din lio ah hin zu cu kum hnih vuai tein ka rak ding manh ve le zu ka rak kan rak din lio ah hin khuaruahhar ngai a simi cu zu a dingmi hna paohpaoh hi kan i kom dih hna i zanlei nazi pathum hrawng ah kan van i kholh dih khi cun kan nu le kan pa an lunghring cang le kan hawi le an van rat ahcun an kan sawm tiah an kan thlauh ve caw kal hlah kal hlah kal hlah ti lengmang cu si ko zuri pawl hi kan fim tuk ve le midang nih thei lomi a thli te nak kan nei zei kan ti atu cu inn ah kan i sawm ti hna lo ti si kei ka van i khol la le na inn hmai ka van hon i hla ka sak thawng na theih ahcun van i tim ko ti si e ti ka hawipa kha van ra le set bing te van i cit le kan inn hmai phak bak khan tong bam ba min si ko a van ti a ka sawm cang ti ka theih le a rak lan le kei kha ka tum ve le ka ta khan kan i au hna kan phan kan tling zu kan din rih lo caah khan kan chungah zu a um rih lo zu a um rih lo caah zu in kha kokek lungput in kan phan. Kokek lungput in kan phan caah a holh tlawmmi kha zei punghman an holh a tlawm rih. A khiarmi zong punghman tein an khiar rih. Zei ruangah an chungah uktu a um rih lo. Zu kan van tin i lang khat lang hnih ah Victor pa te pawl nan lunglek sual kha maw? Lang hnih hrawng kan van din ahcun kan calvun a hong chah. Kan hnakhaw hong sen. Lang thum kan van din cun pio kong a chuak. Kokek i holh a huam bak lomi kha holh huam hram kan i thok. Mi pakhat nih a chimmi kha kan zaten kan ngai kho ti lo le pahnih pahnih i ṭhen hau. Zei ruang a ka thaw tuk cang cu. A kokek sining si ti lo. Zei nih dah uk? A chung ummi zu kha a taksa a lang. Thlarau na chungah um lawng a za lo. Khamh nai fian lawng a za lo. Pennak nun na pemh a hau. Cucaah na chung ummi thlarau nih a nuk ahcun na leng ah a lang lai i na kokek zia na philh lai. Kha kokek holh tlawmmi zong kan holh a tam cang. Kawl holh thiam lomi hna Kawl holh chuak. Zu kan din le Mirang holh hna kan hei thiam thul ve ning. A rit lo lio ah chimter hmanh a ngamh bak lai lo. A chungah amah nak ṭhawng deuhmi control tu van um ahcun a holh a tam. Pakhat chimmi man cu kan i ngai cawk ti lo na si lo maw? Pahnih pahnih in kan i ṭhen le kan hawipa chim lio nak khan atu keimah caan ti phun kan rak chim ve. Kan i nuam. Kan phaisa a dih zongah khan kan phak ka i phaisa ka nei lo timi pawl phaisa an nei. Zei an van ti ti cun ah muh sung ton har si le tlawmpal te cu kai ken ve ko cu ti. An chuah dih. Kan chuah dih ve kan neih um. Kan nei nih a va ngu ti lo hmanh ah khin kuli va ṭuan chom te ding i va pek te ding zong kan ngam. Thlarau nih na nunnak an pe nih an uk ahcun na neih lo tiang hin Pathian rian ṭuan na duh lai. Hallelujah! Oh, kha vial cun fiang ko lo maw? Kha pi nih va ti lengmang in ka thei lo. Ka nolh ta rih lai. Cu zu a dingmi hna, zu a rimi hna cu anmah kokek zia an thlau le ningzah a pangmi an pang ti lo. Pianthar hlan i ningzah a pang tukmi zong hi an pianthar i thlarau nih an nun a hruai hna ahcun an ningzahnak an thlau thluahmah. Hallelujah! An ralchiatnak an thlau thluahmah. An khiarnak an thlau thluahmah. Kan khiar bak ti lo cu. Cu hnu ahcun zeidah um tiah cun zurit i zu ai na i ṭah cu a nuam taktak. Zuri pawl cu an ṭah bek. Nan va le zu an rit i zu ai an nei an ṭah cun lem hlah u. Nan lem deuh deuh le an lung a hno deuh. An ma kho bak lai lo. Voikhat ka zu ai nei lio ka rak ṭap ve cu. Ka darling ka ti bak ve mi keimah ca he ti bak kai ruah bak ve mi kan va leng le. Zuri kan ti cu kan biachim holh rel zai dawh deuh lo si lai cu. Sangdang nih an van len ve khan ka ta se hi ti phun rumro khan maw naih tuk khan ka va ṭhut le ka va en lengmang zei dek. I thawn deuh ah a ka ti le kai fa sak tuk le ka ṭap. Inn leng ah ka chuak le hu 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 ka ṭap. Zu ding ti kan i daw cu. Ka ṭa an van theih bak le ka hawi le nih thingtan he lung he ho dah kan kawi pa fua. Ho nih dah an vuak ho nih dah an vuak ti an ka vua lo. Zi an vuak lo ahcun na ṭha a pawng ṭhut ne sian lo cu. Ka ṭap thluah. An ka lem deuh deuh ka ṭap deuh deuh. Nuam bak ve. Zu ai dai ṭha cu nuam bak ve. Ngam khawh bak si lo. Thlarau in a khatmi hna cu Thlarau nih an nun he uk tikah an nun he a kekkuai le. Thlarau tlau zawn an ruah hin an mitthli a hul lo. Hallelujah. Zutama taktak cu ṭih an nung lo. Ka nolh lai. Zutama taktak cu ṭih an nung lo. Zei ruangah an thazaang ṭhawnnak vialte zu nih a hrawh dih cang. Zeidah an i theih? Ka ṭhawng ti lo ti ning hngalh le ahohmanh an sing kho hna lo. Aho dah ṭihnung? Zu a ding ṭungmi, zu tama taktak a si rih ṭung lomi, zu zazat minung zazat ai cawhmi ṭih an nung. Lam lakau i meirelu ṭhuat khe a timi pawl khe zei? A tama taktak an si lo. Ṭih an nung an ṭhawng tuk te. Zu zazat minung zazat. Zu tama taktak le khan kan chim hna lai. An biang ti thi an tawṭawk ai ṭhial lai. Oh sorry, an tawṭawk ti the an biang ai ṭhial la ka ti nak. An tawṭawk ti the an biang ai ṭhial la le an biang lei a puar la le an ṭawk a zuih thluah an ngal a hme chin lang an hmuihmul a sen lai. Kan hawipa nih a sia peng na chimmi a hmaan tuk e. OB rian ṭuannak hi ka dot hlat lengmang le transfer rian hme ṭuan ko hi ti. Zeidah transfer ka ti le an to ti thi an biang ah transfer ti. An hmai na zoh na khin vok lu chum hut phun khin si la le. Victor pa dai pharung ma nai dawh tuk cang thei lo ma. A hlan i ka chim bia hlan i. Hmai van zoh bang ah hin zei vok lu chum hut phun khin an tuknak dur na deng phun khin um la le an to ti hi zui thluah an biang le hi ṭhang thluah an ṭhawnnak hi zu nih a ei thluahmah le a ho hmanh an ching khawh ti lo. Zeidah ni theih? Ka ṭhawng lo tuk ee. Kan nih cu ka theih zah nan thei la lo hei ti phun la. Ka philh cia zah hmanh nan thei la lo hei ti phun. Hi kong ah cun zan khuadei i el zong ka ngam hei ti phun. Nan duh le nan pa tor te zong vai sawm na hei ti phun. Khakha thlarau a khat lomi le khana. Cu tiang i ka chim i nan fian lo ahcun ka thei ve ti lo. Ka rak si bal ve. Holh thei lo kong hi zan khuadei el ka huam ve. Kham tlau le tlau lo kong hi thi tiang el ka huam ve. Ka rak i fian ve hlan ahcun Khrih kan rak ṭanh lo, doctrine kan rak ṭanh tu si. Kha i fiang mu. Cucaah cun zutama taktak cu amah lei a ṭhawnnak vialte kha pakhat hnu pakhat zu nih a ei chin lengmang caah ṭhawnnak kan nei lo ti an hngalh caah annih cu an sual an i hngal tuk cang le zeidah an duh bik? Zu. Hawikom pakhat hmanh an nei lo zong ah zei zu lang khat te hun hmanh chun ni a tla lai. Nangmah bantuk khan kuak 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 te lem ti lai lo. Voi khat te lem la le zei khua hi a rua amah te lawng zong a caan ah a ni pah la. Tlawmpal a um lai, lem ni te a van lem lai. Lang khat bak hi chun nitlak amah lawng um har loin a ding kho cangmi cu zutama an si. Siahrang bik ceu nih sia peng ti le hawi ka ti le zutama na timi na chimmi kha kai fiang le kei hi Jesuh Khrih tama ka si ti. Hrang bik ceu bia thiam ve ning cu. Jesuh Khrih tama ka si ti. Zeitin me ah na tama ning si ka ti le bawlung tama timi cu bawlung chui lo i a um kho bak lomi an chui lo zong i bawlung kong a ruat pengmi khi bawlung tama. Neinganji tama timi cu neinganji kong a chim peng i a ruat pengmi khi neinganji tama. Hrang bik ceu hi Jesuh kong a ruat pengmi a chim pengmi Jesuh tama ka si te. A ṭha bak tak cu mu. Kha. Zei tama rak na si ve mu. Doctrine tama si sual a fu te. Kha ka lan lai kha vial cun za seh law. Cucaah cun Paul nih zu a rimi nih cun zu nih cun minung ṭhawnnak a hrawh. Cu bantukin thlarau riu a ti lo cu thlarau in khat u. Thlarau i a khatmi minung cu cu thlarau nih cun kan taksa duhnak nikhat nu nikhat na ṭhawnnak kha an hrawhpiak chin lengmang lai. Na chambau nai hngal chin lengmang lai. Hallelujah. Cu tikah cun zei mi chambau ka si tiah hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah vancung pennak cu nanmah ta a si. Vancung a ti lo zei vancung pennak thlarau a neimi paoh nih kan thih tikah amah khan van kan kai lai. Vancung pennak le vancung ai khat lo ka ti kha maw? Vancung cu a piangtharmi paoh nih kan thi tik i kan co dingmi. Vancung pennak cu thlarau lei ah mi chambau ka si ti ai hngalmi paoh nih Nifatin vulei ah kan co cuahmah dingmi si.